Rekaman pertempuran di bagian barat Soledar ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 10 Januari 2023. Angkatan bersenjata Ukraina melarikan diri dari kota pada pintu keluar terakhir. Pasukan Rusia telah menahan jalur pasokan musuh di bawah kendali tembakan selama 24 jam. Dalam video kedua, sebuah mobil lapis baja IV Kolince dari Angkatan bersenjata Ukraina terbakar di dekat Soledar. Seperti yang dikatakan Ketua DPR, pertempuran telah bergeser ke bagian barat kota. Dilaporkan bahwa satu-satunya cara bagi TNI untuk melarikan diri dari Soledar tetap berada di area tambang ketujuh. Sejauh ini selama invasi berlangsung, Rusia secara total melaporkan 367 pesawat Ukraina, 200 helikopter dan 2.856 kendaraan udara tak berawak, serta sistem rudal anti pesawat dieliminir oleh pasukan Vladimir Putin. Sementara itu dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melaporkan 590 tentara Rusia dieliminir dalam 24 jam terakhir. Total 111.760 prajurit Federasi Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-321. Диверсионно-разведывательных групп вооруженных сил. Оперативно-тактическая армейская авиация, ракетных войск и артиллерии, вооруженные склады ракетно-артиллерийского вооружения и боеприпасов, 95-й десантно-штурмовой и 60-й механизированных бригад вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Красный Лиман и Константиновка Донецкой области, а также 84 артиллерийских подразделений на других позициях, живая сила и военная техника в 117 районах. В ходе контрбатарейной борьбы нанесено поражение артиллерийским расчетам, гаубичной батареи 59-й контрбригады вооруженных сил Украины и реактивных систем залпового огня «Град» на 9 позициях в районах населенных пунктов Тавловка и Константиновка Донецкого района.